Twebwe twarituye umukuru w'igihugu, araraba neza, arabona yuko amakosa yavuye ku mabanke kandi no kuri BRB no ku mushikiranganji wa finance. Mu nama yabereye Igitega bame Ngozi, niho umukuru w'igihugu yavuga ko afashe iyo dosiye mu minwe, agiye kuyiga, agaca yiha uwumuserukira n'uwo muri Sijeko kugira ngo bayigire bari hamwe. Ubu rero twe twarabahaye ibyo tubona bidakenewe ko iyo teko ryogaruka. None turashimiye umukuru w'igihugu ko yemeye ko rigaruka. Ivyo ni ibintu byiza cyane gose. Ubu rero naho rigarutse, ntirije muri leta, rigaruka kuvuganwa ko na twebwe abaserukira abadandaza, amasendika n'amasendika y'abakozi, hamwe na BRB, hamwe n'amabanki, kugira ngo tusohore itegeko ryubahiriza umwe umwe wese mu mugwi wiwe arimwo. Ibyo nibyo tuzoja dukora, kandi ndavyizera ko bizogenda neza. Ni naco gituma ibyo bagize amabanki, forcing bagize, batanga ibiturire, barabona ko ataco bimaze.